Мянга юунзун душун долооны октябрын хоринда орын закеолы, орын кайхынды байкал сэдгүүлэ турушын дугар гарахан байна. Энді ургажылхан болын шулыгламыл закеолнут, публицистика болын шуумжылыл толилдык хын. Тэры жылы зургадахин орыт ба бурят хылнут дэйрэ гарадык бэлэ. Совет уйды РСФСРы орын закеолшыдай холбооны хыблылы эмхинуды нэгым бэйхэн. Байкал сетгүлэ хуудахын дэрэ бурады орын захиолшады олын захиолну турушын хи хыблыдыдык байга. Мун баха Сибирин ондон ютык мажнуды захиолшады бутэлнут инды толилыдыдык хэн.